Gollhang Peter Mate, ama hi Assistant Teacher, Bethel High School, Moreh a pang ahin. Chunglanga Lhangkichoi veng a hin neokhat in seisao jep taleng. Hitin chun firing ahung um tan ahile ama hi Home Guard veng langa um ahin. Chunia chun amaho family a hi kin khat abol uvin. Ama hin firing um lam jong ahepon. Athu hi ajah jep. Ahivanga chu clear tah a ajah lou ahin. Hitia chun Moreh Bazar langa ahung le MCM office mai a khun commando hon hitin chun ana man tan uvin. Amat tan vang chun a camp uva apolut kit pouvin. Dukan khat a hin asel uvin. Threaten abol uvin. Koima nahetsah lou ding, pen jong napen lou ding, ti hin threaten abol uvin asel tauvin ahi. Chuin chun kho ahung jin phat hin a camp lang uva itol lut uvin. A camp u kaphah phah in chun ichon lhu uvin. Tin chun kalu hi kichepna nanei uvin. Kakhut hi kanung langa ahen uvin. Kei la kakidal thei pon. Kalu a hin akichep tauve, ti chu aseiyin. Chule, thanlong mu in jong akeng hi asutpi uvin. Hitin chun jani jong chun lamkai theng sese toh vilna hospital a kaganei uvin. Amai apenau hi agu chilai hi achim in. Tua khu an jong ana thei pon. Changsuin butui ho hitia khu akama sunpiu ahin. Ama dinga jong hin taona neipiu tin. Athi dinga kibol ahin. Hitin chun jan khovah kei hin jan hi a chu kadoh in chun, ama hin kasangkhol isutlhahpiu chu kahe in. Ahinla, kasangkhol le katuka inungchenpiu chu kahe tapoi ati ahi. Apum chang kei ahi. Pum duma dum ahin. Alu kichepna anei jou uva, akeng thal mu a asuh jou uva hi. Asangkhol atuka asutlhah kit uva hitia chu kichepna anei u ahi. Hitin chun kho hung vah ding kona hin abang hin that taute ati uvin. Ahinla akitha ahile hiche hi thu hung sang ding ati aloi akihouna uva kaja e. Kamang tabang in kaja e ati e. Kho hung vah ding kon pung 3 pung 4 vel a hin ahin po uvin, Dharamsala mai a hin asep lha uvin. Hichea kona chu kho jong amu chin lou ahitan, hung kimai, hung kimai in a in chu jingkah pung 4 vel in a in hung lhung in. Tu jong khun amit khu apum chang kei a isan ahi. Hiche chu Peter isopiu Peter Mate condition ahitan. Chule, Pa Lamthang le Gollhang Jangkholen chungchang hi ahile, jani a chu amani hi loi cha kingai tah ahin, Pa Lamthang hi auto driver ahin. Chule Gollhang Jangkholen hi lab technician Moreh Hospital a ahin. Amani loi cha kingai tah ahin, tu ahung bui til a, tu chung ahung bui til a pat a chu amani kilhakang lou a um ahin. Lamthang in a gihkhom lhon ahin. Jingkah kho hung vah chip chip a hi commando hi Chavang phai a hung uva, hitia chu raid an bol uva, amani chu an mat doh ahi. An man tauvin ahile, hitin chun akichu in, akichu le akichu doh jou tapon, mi lhomcha ahi jeh chun, apo phei tauvin ahile, hitia chu firing hung kipan pan ahin, apo uvin a camp sung uva chun, hitin chun chomkhat aumsah uvin, sun langa kona chu kichepna anei pan u ahitai. Pa Lamthang vidi hi kikaptona ahi jeh chun, anung lam jong hi thalchang in akhahna aumin, maha, tu jingkah chun kaga ve uvin, District Hospital a. Chuin, hitin chun amani hi ipi ti abol uvam iti ahile, akengto hi ajep ngolpiu. Tua khu akeng khu pum duma duma, chat thei lou lam jong a jot thei hon lou ahin. Chule alu hi atuh khu lang hi thingkeh a ajep piu ahin, tun jong khu atuh khu lang hi lentah in apom in bandage a kikan in, Pa Lamthang hi Pathen lungset in neokhat chu kihoulimpi thei ahin. Gollhang Jangkholen vang hi tuchan gei unconscious a um nalai e ti chu kahin sei hin tin. Janhi in chun keiho cheh jong, ITLF ho ahin, chule Zo United convener pa in a katou khom lai tauvin, Major pa in phone in bol uvin, tun hung ladoh uvin, nahung ladoh lou uva ahile, khat hi a serious e ti phat a chu, ga kiladoh a, khulanga lamkai um cheng ho toh kihou man a kiladoh a, apet pet na chu jan a chu, pung 7 vel a chu, Lamka lam kidalsah a hospital a admit kibol ahi ti chu, kahin sei hin tin, amani jong hi condition a serious mama jeng in, taona ibonchauva taona geldoh te ti chu kahin hetsah hin tin, chule Moreh condition hi, tu hin, pan chu kipan ahitai. Tua jong in chu a, Sir Dinjan jong asei tan, reinforce jong kisol in, ima jouse chu ready fit and fine a kikoi ahin, hiche mipin taona igelkhom diu ahi. Tengnoupal District hi, eiho a dinga, a value tah khat ahi jeh a chu, panna thei chan a pan a, amun a um keiho Kuki Inpi ahin, adang adang CSO ahin, nam lamkai ho ahin, volunteer ho ahin, tin le ha thua kipang ding, tu chunga hi, Tengnoupal District ahin, Moreh khopi sunga hi, Meitei chanu chapa khat jong kiumsah lou ding. Tin le ha thua, haihu, neocha um lai tia pan kila ding, tin tin ding ahi, ti chu, tunia kasei doh in tin. Jan hi, khatvei ni tarik 30 a pat, ichate inaoteu, volunteer ho jong, jan hin chun nalung neo uvem tia kidoh le, kalung u aneo poi, iti lai chan hijongle pan kala diu, kap ding akiti teng le kakap diu, athi ding ahi jongle keiho kathi masat diu, mipi nunao chapang jouse hi, Pathen le, volunteer ahi mipi, lamkaina, kivengbit ding, kihuhdoh ding ahi, ti hi. Chate naote volunteer ho kamchanga kona in akija in kipa um mama ahi. Tunin jong alung u aneo pon. Pan thei chana tua jong pan thei chana apang diu, kap diu, adou diu. Hi pan ala diu ahi ti chu isei doh in Pathen in inampiu le Tengnoupal District mipi ho in inampiu phatthei boh in tin, hansanna le kitona le kilungkhatna ipe jing tauhen, kakipah e.